Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mauno muli ndi ine Romeo Omali kumapoyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula ndale ena amene akumayika ndale pa thandizo limene boma likupereka kwa anthu osowa. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chipitiriza kugwira ntchito za chitukuko mosakondera kapena chipani cha ndale. President wakale wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi wati ndokhudzidwa ndi imfa ya President wakale wa dziko la Namibia. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula ndale ena amene akumayika ndale pa thandizo limene boma likumapereka kwa anthu osowa kuti asiye kamba kakuti izi sizikupindulira Malawi. Ausi anena izi atapereka thandizo la ufa kwa anthu achikulire komanso chimanga kwa anthu ena osowa m'maboma adowa komanso dedza. Austin Fukula walemba ripoti ili. Dr. Usi anayamba ulendo wawo opereka chakudya kwa anthu osowa pa trading center ya Chankhungu m'boma la Dowa. Apa anatsindika kufunika kuti Amalawi asamangodalira nsima yokha ngati chakudya koma atha kumadyanso mbatata ndi zakudya zina. Kenako wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anapitiriza kukagawa ufa kwa anthu achikulire pa skulu ya primary ya Chinkhumbe yomwe ili ku Ntakataka m'boma la Dedza. Malinga ndi Dr. Usi, ufa omwe agawa ndi thandizo lochokera mthumba mwawo mothandizidwa ndi anzawo. Ndipo anati thandizo la matumba achimanga omwe apereka ku mabanja osowa lachokera ku boma kudzera mu nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma. Iwo adzudzula anthu ena andale omwe amaloza zala boma pa nkhani ya njala malo mochitapo kanthu pothetsa vutoli. Ndithokoza kwambiri Mulungu, ndithokozenso a president athu Dr. Lazarus Makape Chakwera komanso Dr. South Claus Chilima pondipasa mwayi oti ndikutumikira Malawi pa udindo umene ndili nawo. Ndinenso maonera kuti pamene tikutumikira anzathu kuwathandiza ndi chakudya si chinthu cha ndale, si chinthu choti tiyikepo ndale kuti pazikhala zichewa zambiri kapena kunyodogolana. Njala ndiyo yoopsa. Munthu akhala ndi njala mpaseni, kanthu wa chipani chanji, kanthu wa mpingo wanji, mpaseni chakudya. Bora munthuyo ngati ali ndi njala komanso atha kuthandizidwa. Omwe alandira ufa komanso chimanga athokoza boma kamba kathandizoli. Amwayi Joseph komanso Ayemirida Mwankhuku onse ochokera ndera la mfumu Kachindamoto m'boma la Dedza anali chimwemwe tsaya poti sanayembekezere kuti apeza chakudya. Ndi chimwemwe choposa kwambiri chifukwa zoti njala tumangogona ndi njala m'makomo. Lero kulanda chimanga chonchi ndi chisomo kwambiri. Chimanga lero gaba rugula 8500 kwacha. Imene ifika loti ngoti 10000 kwacha 5 kg. Lero likupeza chimanga choreja anthu atatu ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti ziko kwambiri ambuye akudalitseni. Usangalala kwambiri ambuye akudalitseni. Malinga ndi nthambi yoona za mafuta ogwa mwadzidzidzi ya Dodma, Amalawi oposa 5.7 miliyoni ndomwe akhudzika ndi vuto la njala kuyambira mwezi wa Okutobala chaka chatha kufikira mwezi wa Marichi chaka chino. Austin Fukula, MBC. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chipitiriza kugwira ntchito za chitukuko mosakondera kapena chipani cha ndale. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi amenenso ndi sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanihara ndiye wanena izi pa msonkhano wa ndale umene anachititsa pa bwalo la sukulu ya primary ya Chiwavi mu mzinda wa Mzuzu. Zambiri mu ripoti ili la Grant Mhango. Poyankhula kukhamu la anthu omwe anasonkhana pa bwalo la sukulu ya primary ya Chiwavi mzinda wa Mzuzu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP Mai Catherine Gotanihara anati chipanichi chazipereka kwa thunthu pa ntchito zotukula dziko lino. Gotanihara omwenso ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo woyimira dera la Mzimba North East komanso spika wa nyumba ya malamulo anati chipani cha MCP chizapambana mwamkokomo pa nsankho za Septemba chaka chino. Mafuta amene akumana nawo Malawi tidutsa pamene pa Mulungu atithandiza zichepa koma inenso ndi mapempha kuti ngati Malawi tiyeni tisinthe tipitirize kuonapo
zochita. For example, ulimi tentikepo nzeru ndikukondwera masiku ano mupeza anthu amtown amba kuyikapo chidwi kulima. Kale kulima timasira anthu akumidzi okhaokha, koma pano anthu amtown amba kuyika chidwi pa ulimi. Teni tikapange promote zinthu ngati ntedza zimene zifuna fertilizer, zinthu ngati soya ndi zina zambiri, cholinga ulimi uja tipeze nawo chuma. Monga mukudziwa kamuza amanena kuti chuma chili munthaka. Komanso nakamba nkhani ya mining kunoti ndi miyala yosiyanasiyana, malo osiyanasiyana, koma nthawi zina anthu akumabwera kumapanga maini, ife ngati mamidzi mwina siti kumapangapo profit kwenikweni, chifukwa anthu aja amangobwera mwina akangopatsa munthu wapamudzi ka buledi ka shuga akulowa akupanga maini. Ndi kuti ngati ife anthu akumidzi tikupanga safa. Pempho ndokuti akaona anthu akubwera akufuna miyala auze boma, cholinga nawonso ngati anthu apangane negotiate zinthu zolongosoka. Mmawu ake nduna ya Samigodi Akeni Zikhale Ng'oma anati anthu ambiri masiku ano akukonda chipani cha Malawi Congress MCP kamba kazitukuko zosiyanasiyana zosaona mbali. Pamwambowu anthu ambiri analowa mchipani cha Malawi Congress MCP mosogozedwa ndi mkulu wakale wa chipani cha People's Development PDP muchigawo cha kumpoto a Kevin Chirambo. Anzathu akati apange misonkhano anthu sakupitako. Misonkhano yonse kuzazidwa ndi anthu amene akupanga MCP. Kusoiza kuti MCP ndi following. Musanyengedwe ndi anthu pa social media. Musanyengedwe ndi anthu amene akuyankhulayankhulawa. Amalawi simungapusise olopang'ono. Amalawi akudziwa kuti mitengo imene kwera zakudyayi ndi dala anthu amene afuna kuononga zinthu kuti ayipitse dzina lake. Akudziwa ndi ndale nthawi ya ndale. Nthawi yonse isamakweza bwa. Akweza akudziwa kuti sawana September zinthu zikubwera. Ndi ndale zimene zizi koma zitha. Musonkhano wa kuchibavi mzinda wa Mzuzu ndi woyamba mchaka chino pomwe chipanichi chikonzekera zisankho za mseptemba chaka chino. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Ndipo chipani cha MCP chati kulowa mu chipanichi kwa akuluakulu ambali yotsutsa kuphatikizapo Awirani Chilenga aku Chitipa South ndi chitsimikizo chakuti anthu akukhutira ndi utsogoleri wa Dr. Chakwera zimene zithandize chipanichi kupambana pa chisankho cha pa 16 September chaka chino. Dr. Kabwira akulankhula ndi Grant Mhango. Ndipo siti kusintha Amalawi akudziwa kunjaku anthu a opposition ayensa kuanamiza iyayi njala iyayi abweretsa Chakwera. Ine ndinolimba mtima ifika nduzota Amalawi akudziwa kuti njala si Chakwera wabweretsa, ndipo Amalawi akuona chimanga chimene Chakwera akubweretsa akudzasiya fertilizer amene akudzasiya makomo mwawo. Mutangoyang'ana pamene mulipo amene muli uno mulilongwe muchitodziwa kuti ajankati ayi capital tisuntha tipititsa kwakuti lera iwona kuti kodi capital imaoneka bwanji. Ndipo sitinamalizitse koma pena paliponse kugawa modziwa kuti nsewu ndi chinthu chimene chimapititsa munthu kuchipatala, nsewu ndi chinthu chimene chimapangitsa kuti munthu apange business. Acha bwino kumapedwa ife acha bwino ali bwinobwino ndipo akumangiridwa zinyumba ndipo ali mparliament. Dziko lino Chakwera kuamangira maofesi mupite kucha uten ku Union mukazipeza kaya mupita ku Nzuni pali tifuna timalizitse koma chi structure cha imakirapo ndi chipani chokhacho chimene chimamanga mudzi uno. Ena amati ayi munthu wakumpoto sangatere wakuti sangatere koma iwowo akuti tonse tikhale limodzi nditokase Amalawi Congress Party musamwa Chakwera amene sitisankha sitikhulupirira violence ndipo dziko linolo timalikonda. Muone kuti panopo ambira kwa uza Chakwera kwezani mafuta akunena kuti ayi boma ndilomweri ife sitisintha. Amalawi awapempha kuti adzale mitengo yambiri ngati njira imodzi yotetezera madzi mdziko muno. Nduna ya zamadzi ndi ukhondo a Abidamiya ndiwo apereka pempholi pamwambo odzala mitengo mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipotili. Nduna yona zamadzi ndi ukhondo a Abidamiya adandaula ndi mchitidwe odula mitengo mwachisawawa malo osungirako madzi. Iwo ati mchitidwewu wakula kwambiri ndipo ukusokoneza malo osungirako madzi mdziko muno. Amiya anayankhula izi mene anakhala nawo pamwambo odzala mitengo wa bungwe la Blantyre Water Board. Amiya anati mchitidwewu ndi osayenera ndipo ukusokoneza malo osungirako madzi. Iwo anati pakufunika kuti anthu asiye kudula mitengo pofuna kuteteza madzi mdziko muno. Akungu apempha anthu kuti asamale chilengedwe, asamale mitengo chifukwa ngati akungodula mitengo ndekuti madzi itivuta kwambiri. Damu imene ikuthandiza anthu chokera ku Sochi
ku Maketa ndi ma areas ena neti kungowapempha anthu kuti chonde asiye kudula mitengo and mwina maoneraso ku Lunguzi Dam madzi kutsika chifukwa chodula mitengo ma catchment area. Ndipo poyikirako ndemanga pa nkhani senior chief kapeni amboma la Blantyre anati ndizomvetsa chisoni kuti anthu akupitirizabe kudula mitengo m'mapiri a mu mzindawu. Kudzala mitengo tipitirize komanso tayankha ndi mafumu pano tikuyesetsa koma tsono chooneka ndi maso kwambiri mtawuni ya Blantyre ino njoona kuti mukaona phiri lililonse kuyambira ilo kati mati Mpingwe, Sochi, Ndilande sizikusinthayi. Anthu adakamanga-mangabe nyumba malo osayenera kumanga nyumba. Koti kabweranso mvula tiona zomwe zija ndeti mati ayi zimenezi kuda nduna mungatithandize bwanji chifukwa sitifuna kuti tidzaonenso ngati za cyclone Freddy zija timati mtsogoleri aliyense phatikiza ife atsogoleri aku midzi sitingafunenso kuti tidzaime malo ngati tinachitira kunawo chakuja tsiku lija. Mankhwala ake nchani? 1 mitengo idzalidwe m'mapirimo. 2 anthu omakhala m'malo oti kukagwa kaya ndi cyclone paoneka ngozi ndithu asamakhalemo. Ndipo poyankhulapo mkulu wa bungwe la Blantyre Water Board Robert Hanja anati pali chiyembekezo choti bungwe lawo lidzali mitengo yokwana 10,000 chaka chino. Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ana asukulu, anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana komanso mabungwe othandiza anthu monga Rotary Club, Lions Club komanso bungwe la Internal Auditors anakhala nawo pamwambo odzala mitengoyi. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Omali. Tiye ntionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula ndale ena amene akumayika ndale pa thandizo limene boma likupereka kwa anthu osowa. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chipitiriza kugwira ntchito zachitukuko mosakondeadera kapena chipani cha ndale. President wa dziko lino makamaka President wakale wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi wati ndiokhudzidwa ndi imfa ya President wakale wa dziko la Namibia. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndizotheka kuti azimaife tingakhale chipsinjo kwa zinzathu chifukwa cha khalidwe lathu. Ndizotheka. Khalidwe ndi chuma. Kuli maliro iyo osapita kukaona. Malo mwa makhala bwino ndi anthu. Umafuna kuti anthu osazimba ngoma za iweyo. Kungokhala ndi bwana wa chizimayi. Komatu. Tonsefe ndife amodzi. Koma khalidwe ndi limene limafunika. Kumufunsa nzibambo kuti inu bera nomwe akapikula kuti amatha kukuza bwinobwino. Koma kumfunsa nzimayi zako kuti amagulisa chinthu chomwecho. Inu kukhala auditor wachita auditor anthu mudzi wonse. Kungomuona Jeni ndo matama amandipoa. Takulandianiso popitiyani nkhanizi bungwe la Movement for Environmental Action MEA ladzala mitengo yokwana 200 ya zipatso zosiyanasiyana pa sukulu ya Bwemba mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yotetezera sukuluyi ku mphepo ya mkuntho. Bungweli lakhazikitsanso sukuluyi kukhala yachitsanzo kumbali yodzala ndi kusamalira mitengo. Wapampando kwa bungwe la MEA Matthews Malata wati ndikofunikira kwambiri kudzala mitengo msukulu kamba kuti imathandiza kutchinjiriza midadada ya sukulu ku ngozi zachilengedwe ndi kukongoletsa malo ozungulira sukuluwo. Abdul Rahim Kamwana walemba ripoti limene akuwerenga ndi Patrick Dambula.
Polankhula pamwambo odzala mitengowu wapampando wa bungwe la meya a Matthews Malata wati iwo akuthandiza sukulu kuti zikhale ndi maziko abwino pa nkhani yosamalira zachilengedwe. Iwo ati mitengo ya zipatso imakongoletsa pamalo komanso kupereka zipatso kwa ophunzira. Lero timangonjezera ntchito yodzala mitengo imeneja komanso tatsegula orchard kumene kudzalidwe zipatso zosiyanasiyana kuti ana akhoza kumadya kuonjezera thanzi lawo, komanso tizigwiritsa ntchito ngati malo achionetsero kumaphunzitsirapo iwo komanso masukulu ena ozungulira kuti azikathanso kumachita zimenezo mu sukulu zawo. Chifukwa choti panalibe mtengo umodzi, mitengo imene tamba kudzala ikukula kumene mukhoza kuona kuti pamabwera mphepo kwambiri ndi pamtunda, ndiye mukhozaona kuti dengalo mbali imodzi linachoka. Tikuponena kuti mwina apana kweli panalibe letu mitengo mwinanso silikanakhala denga limodzi lochoka. Mphunzitsi wankulu pa sukuluyi a Peterson Mandalala ayamikira bungwe la meya chifukwa cha ndondomekoyi yomwe akuti ndi njira yokhazikika posamalira zachilengedwe. Mitengo ndiyofunikira kwambiri pa dziko lonse. Ngati ife pano pa sukulu pathu pa Bwemba kudzala mitengo nkofunika zedi chifukwa imakongolesa pamalo choyambirira. Imatipasa fresh air komanso imateteza ngozi zachilengedwe monga mphepo yamphamvu imene imatha kusasula denga. You can see bloko yathu imodzi uko idasasuka sikoyamba last year so ina idasasukanso. Zonse ifari muna mitengo ndiyochepa isinakule koma tikukhala kuti mitengo imene yakhala kuti yakula izatha kuteteza. Movement for Environmental Action ndi bungwe lomwe silaboma lomwe limagwira ntchito zopititsa patsogolo kusamalira zachilengedwe. Mmodzi mwa akatswiri olutsa mawu mdziko muno a Lucius Chikuni amwalira. Achikuni amwalira pa chipatala cha Moyo Wathu mu mzinda wa Blantyre. Malemuwa anakhalako mulutsi komanso mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC. Achikuni anatumikiranso ngati kazembe wa dziko lino. Mzimu wawo uuse mumtendere. President wakale wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi watali ndi chisoni ndi imfa ya mtsogoleri woyamba wa dziko la Namibia a Sam Nujoma. A Dr. Muluzi ati atayanzawo komanso nsanamira ya dziko la Africa. Iwo apereka kupepesa kwawo kubanja anthu aku Namibia komanso chipani cha SWAPO chimene anachitsogolerapo. Zambiri mulipotili. A Sam Nujoma adabadwa pa 12 May mchaka cha 1929 ndipo anakhala mtsogoleri woyamba wa dziko la Namibia mchaka cha 1990 atalimbana ndi ulamuliro wa tsankho wa boma la South Africa. Iwo analamulira dziko la Namibia kwa zaka 15 asanapereke udindowu kwa president yemwe anapumanso a Kabunya Pohamba. Nujoma anatsogolera chipani chodziwika kuti South West Africa People's Organization SWAPO kuyambira pomwe anachikhazikitsa mchaka cha 1960. Ngakhale chipani cha SWAPO chakhalabe chikulamulira dziko la Namibia kuyambira atalandira ufulu paokha, a Sam Nujoma anatola pansi udindo otsogolera chipanichi mchaka cha 1997 patangopita zaka ziwiri atasiya kulamulira dzikolo pomwe anati amafuna achinyamata kukhala patsogolo kuyendetsa dzikolo. Iwo anali mmodzi mwa atsogoleri ochepa omwe anatsala omwe anatsogolera kuti mayiko a Africa apeze ufulu odzilamulira. Ndipo mmodzi mwa atsogoleri omwe anagwirapo ntchito ndi a Sam Nujoma ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Bakiri Muluzi omwe ati atayanzawo yemwe ankayankhulana ngakhale onse awiri anali atapuma pa maudindo awo. Dr. Nujoma anali mmodzi wa amene anamenyera nkhondo ya ufulu wa dziko la Namibia kwa zaka zambirimbiri ndi atsogoleri ngati Toito wa Toito ndi anthu ena a dziko la Namibia. Kwa ineyo ndikanena kuti ndataya bwenzi chifukwa anali nzanga ndithu kuti kwa nthawi yayitali timayenderana. Kotero kuti even tonsefe titapuma pa ntchito ya president tinali tikulumikizana kufunsana tili bwanji. Ndiye ndikupepesa kwambiri maka banja lawo komanso
kwa anthu aku dziko la Namibia ku chipani chawo cha SWAPO chimene iwo anatsogolera zaka zambirimbiri, kuti pepani kwambiri pa imfa imeneyi. Komanso muno mu Africa tataya tate mwa anthu amene anamenyera ufulu muno mu Africa. Mtsogoleri wa ku Namibia panopa Anangolo Mbumba ndi walengeza za imfa ya Njoma omwe akuti amwalira ku chipatala komwe anawagoneka mu mzinda wa Windhoek omwe ndi likulu la dzikolo. Asamu Njoma anabwerapo kuno ku Malawi komaliza mchaka cha 2014 pomwe anali mu gulu la bungwe la African Union lomwe limazaonerera chisankho. Blessings Kanache, NBC. Munkhani za masewero, komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo apamchenga imene angoyisankha kumene yati ika chidwi chachikulu ku masewero achisodzera komanso kukhazikitsa masewero a mpirawu atsikana. Wapampando watsopano wa komiti a Force Ngwira amayankhula mu mzinda wa Lilongwe atasankhidwa kumene pa udindowu, ndipo anati ayesetsa kuthandizira masomphenya a bungwe la famu okweza masewero a magawo onse. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Mawu ake atatsimikizidwa pa udindowu, Force Ngwira wati atsogoleri atsopanowa ali ndi udindo waukulu owonetsetsa kuti masewero a mpira wapamchengawa akupita patsogolo. Angwira ati chidwi chawo chatsamira pa masewero achisodzera komanso atsikana, zomwe ati ndi msanamira yayikulu yopanga timu ya dziko lino kukhala yapamwamba. Tikufuna titengere beach soccer ku achinyamata. Panopa tili ndi matimu amene ali mu ma center 5 oka, koma tifuna tipite ma primary school, tipite ma secondary school kuti ana ang'ono adziwe za beach soccer pale achichepere. Kutsogolo tizakhala ndi national team yopambana. Panopa mzapeza kuti tili ndi women's football national team. Tikufuna tipangeso zomwezo ku beach soccer, azimayi alowe nawo kusewera mpira wa miyendo wa pagombe. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM Lamek Zetu Konje wati bungweli lili ndi chikhulupiriro mwa atsogoleri atsopanowa ndipo wayamikira mfundo zomwe akhazikitsazi, pomwenso wati pakufunika kugwirana manja kuti masomphenyawa akwaniritsidwe. Pamene alekezera anzawo aja iwo apitirize, koma zikuoneseratu kuti mmene anthu aja asankhira ukaona mmodzi mwa iwo payekha akuonesa kuti aliyense ali ndi chidwi komanso ali ndi luntha la payekha loti atati agwirizana kugwira ntchito ngati komiti, zinthu za ku beach soccer zikhoza kumayenda bwino nkupitiriza ndithu kubweretsa chisangalalo kwa Malawi aliyense malingana ndi mmene ife tikufunira kufamu paja tikunena kuti tikuchita transform the game, and komiti itu kukhulupirira kuti ithandize kuchita transform beach soccer kuti ifike pa malingo amene ife tikufuna. Force Ngwira watenga udindowu kuchoka kwa Gift Chimbalanga, pomwe wachiwiri wawo ndi Precious Mbodzi. Frank Chisambula komanso June Jela ndiye mlembi wamkulu komanso wachiwiri. Frederick Banda ndi Sungichuma, pomwe Griffin Sichela ndiye wachiwiri wake. Mpando wona za mipikisano komanso masewero wapita kwa Mike Bwanali, pomwe Oscar Ndowe, Samson Malipa ndi Henry Chiboko ndiye mamembala a komiti. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Osi wadzudzula ndale ena amene akumayika ndale pa thandizo limene boma likumapereka kwa anthu osowa. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chipitiriza kugwira ntchito zachitukuko mosakondera kapena chipani cha ndale. President wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi wati ndi okhudzidwa ndi imfa ya president wakale wa dziko la Namibia. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mwakoma nonse. Mwabwino kononse ndipo ni nthawi ya zanyengo pomwe lero tikuyembekezera mvula yochepa mphamvu m'madera ochepa. Komabe mvula imeneyi tikuyembekezera kudzagwa m'madera ambiri kuyambira mawa lino. Tiyembekezerenso nyengo yotentha lero chakumasanaku. Zonsezi kamba konena kuti lero tikhala ndi dera lotsesa mvula lochepa mphamvu.
kwacha kwa dzuwa lero m'madera ochuluka komabe mvula ikugwa madera ochepa mphepete mwa nyanja ya Malawi komanso ena mchigawo chakumpoto. Lero mbandakucha kunafunda m'madera ochuluka ndipo kunafunda kwambiri kwa Ngabu ndi madigiri 26 25 kumangochi pomwe 23 kunkotakota Nkhatabe komanso kukaronga. Chakumasanaku mitambo yamba kuoneka madera mchigawo chakumwera ndipo tembekezerenso mvula kugwa madera ochepa mchigawo chimenechi makamaka madera okwera. Mvula imeneyi igwanso madera ochepa mchigawo chapakati monga kudedza Usalima komanso kukasungu. Tembekezerenso mvulayi kugwa Nkhotakota komanso madera mchigawo chakumpoto monga Nkhatabe komanso kunzuzu. Chakumasanaku tembekezere nyengo yotentha madera ochuluka ndi madigiri 30 kulilongwe pomwe 33 kumangochi 31 ku Blantyre ndi zimafunikira ndithu mwa madzi pafupi kufunda kunzuzu ndi madigiri 27. Mauno mnali ndine ali Chipantho wakhala nozindikira dziwanza nyengo.